Très bien, continuons. Et maintenant, nous allons voir la fonction map qui permet de travailler également avec un ensemble, et cette fois-ci de paires, donc clés-valeurs. Les maps, sont des structures de données qui associent une clé à une valeur et offrent une flexibilité accrue pour stocker et accéder à des informations structurées dans votre CSS. Donc par exemple, dans mon index, je vais me créer un P qui aura du coup la classe alerte et je vais me faire un lorem15 à l'intérieur. Ok. Puis je vais me créer un button avec la classe btn et ici je vais écrire bouton. Ok. Donc là j'ai bien mon bouton, j'ai bien mon texte, parfait. Par exemple ici je vais me créer une variable color et je vais faire deux points, hop j'ouvre mes parenthèses, donc là je vais créer un ensemble de propriétés paires clé-valeur, d'accord, des paires. Donc par exemple je lui donne ici ma clé et ma valeur. Hop et hop. Ok. Et je sépare si je veux en mettre d'autres par une virgule. Donc secondary, par exemple, on va mettre si c'est 757D. Success, on va mettre par exemple 2, 8A, 745. Danger. Danger, on va mettre du DC 3545. Et warning. On va mettre warning. Et ici, on va mettre du FFC 107. Ok, nickel. Et bien maintenant, je vais pouvoir faire un point BTN. Par exemple, on va viser notre bouton, lui donner un background color. Et ici, je vais pouvoir faire map get. Et il va prendre color. Donc ma variable color. Et je vais pouvoir accéder à la clé. Donc ici, warning. D'accord? Alors, on n'oublie pas le petit point virgule ici pour pas qu'il y ait d'erreur. Ok? Et voyez, mon bouton a bien le fond jaune. Donc, pour accéder à une color, dans un ensemble de paires, on utilise map get. Bon, de la même manière, je peux faire color map get. Donc, on lui met ma variable, donc color, secondary par exemple. Donc, il va avoir la couleur grise. Vous voyez? Nickel. D'accord? Donc, ça, c'est map get. On peut fusionner également une nouvelle paire clé-valeur dans la map existante. Donc par exemple ici, je vais faire un point alerte et je vais venir viser du coup ma color. Je vais faire un map merge, donc je vais rajouter à ma variable color info et ici on va mettre 17A de B8. Hop. Ok, donc là je suis en train de fusionner une nouvelle clé paire valeur dans ma map existante. Donc je vais pouvoir utiliser ici un background et un map get pour accéder à ma valeur et lui dire par exemple là ce sera color danger, d'accord, pour le background color. Et pour le texte on va utiliser notre nouvelle couleur, donc color map get, donc de color info, color virgule info. Et il a bien là la couleur que j'ai rajoutée à ma map que je n'avais pas mis. Donc qui est info. D'accord? Donc, il est important de savoir que l'utilisation de map en SAS offre une puissante structure de données pour organiser et accéder à des informations structurées dans votre CSS. Vous pouvez facilement ajouter, modifier et accéder aux valeurs en utilisant les fonctions dédiées comme mapget ou mapmerge. Et ça facilite la gestion des données dans votre style. D'accord? Donc, je rappelle, on crée un ensemble avec deux points, des parenthèses. On crée du coup clé valeur à chaque fois, séparé d'une virgule. Ok? Map get pour accéder du coup à une valeur d'un ensemble. Première valeur, color. Deuxième valeur, la clé. Et map merge pour ajouter du coup une clé valeur, une paire de clés valeurs à l'intérieur. D'accord? Donc toujours premier argument, le nom de notre variable. Et deuxième argument, entre parenthèses, le nouveau nom de la clé et la valeur. Donc voilà pour les fonctions map. Allez, on passe du coup à la suite.